ɔndastand wetin de go ɔn. Nɔto ɛvribɔdi de arawnd yu lɛk yu. Nɔto ɛvribɔdi we de se de sɔpɔt yu lɛk yu. Nɔto ɛvribɔdi we de tinap tide, mi na Dr. Samura, lɛk yu. Pipul dɛn gɛt dɛn mishɔn dɛn way dɛn de kam ayd biɛn yu fɔ sɔpɔt yu. Sɔm man de sɔpɔt yu tide fɔ lɛ i gɛt wetin i want tumara wɛn i go dɔn bi prɛsidɛnt. Sɔm man de sɔpɔt yu tide fɔ lɛ yu mek am minista tumara. Sɔm man de sɔpɔt yu tide fɔ kam fɛt agens ɔda pipul dɛn. Samura, a no se yu na wayz man, yu no wetin de go ɔn, yu ɔndastand, ɛ vɛri mɔch smat. No di katigɔri ɔf pipul dɛn we de kam ayd biɛn yu tide. Rayt? Ɛn mek a tɔk to wi di midia. Nɔ alaw sɔmbɔdi yuz yu fɔ distrɔy yu fyuchɔ. Nɔ alaw sɔmbɔdi yuz yu fɔ distrɔy yu intɛgriti. Mek wi ɔl rimɛmba wetin wi ɔl bin de kawnta yɛstade, na in de pan apin so. Lɛ wi ɔl rimɛmba di Radio Kompoyo dɛn, di Five Gallon dɛn, di Sam King dɛn. Wi ɔl bin de go agens dɛn pipul dɛn yɛstade bikɔs wi se dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ di pati lida. Wi se dɛn de wok wit dɛn Sam Sumana dɛn fɔ distrɔy di pati. Wi se dɛn de wok wit di ɔpretiv ɔf di APC fɔ distrɔy di APC. Wi ɔl bin de go agens dɛn pipul dɛn, wi se wi nɔ fɔ aksɛpt da tin de fɔ lɛ wi de go afta wisɛf. Wetin wi bin de go agens yɛstade, na wi de pan du so naw. Wetin wi bin de stɔp ɔda pipul dɛn nɔ fɔ du yɛstade, na wi de pan du so. If wi ɔl se tide Minkailu bad, pipul dɛn se Minkailu dɔn tɔk se ova in dɛd bɔdi, Samura nɔ go bikɔm prɛsidɛnt. A wan lɛ una stɔp da tɔk de. Minkailu nɔto Gɔd. Wetin Gɔd dɔn mak pan pɔsin fɔ se Samura go bi prɛsidɛnt, Minkailu Koroma in sabi nɔ go stɔp dat. Yu ɔndastand? A de se Minkailu Koroma, I'm sorry. Minkailu Mansaray in sabi nɔ go stɔp dat. Rayt? Pa Minkailu Mansaray nɔ go ebul stɔp Samura fɔ bi prɛsidɛnt. Na onli Gɔd na in go ebul stɔp Dr. Samura fɔ bi prɛsidɛnt. Bɔt di fayt we de na di kɔntri tide, nɔto a fayt fɔ di APC, neither SLPP. Na a fayt fɔ ristɔ dimɔkrasi na wi kɔntri. If dis fayt ya de fevɔ wi di APC, lɛ wi ɛmbres ich ɔda. Lɛ wi ɛmbres ich ɔda. Dis pasɔnal atak, as a de tɔk to una, mi pipul dɛn, rayt naw, i dɔn kriet prɔblɛm na Karene distrikt. Dis atak we wi de atak wisɛf, rayt naw, i dɔn kriet big big prɔblɛm na Karene distrikt. Aw dis atak dɔn kriet prɔblɛm na Karene? Alhaji Usman Foday Yansaneh na Karene distrikt i kɔmɔt. Dr. Samura Matthew Wilson Kamara na Karene distrikt i kɔmɔt. So if pipul dɛn de atak Pa Yansaneh, se tin dɛn agens Yansaneh, we di Karene pipul dɛn sidɔm yanda, wi ɔl no di rol we Alhaji Usman Foday Yansaneh dɔn ple fɔ Dr. Samura. Ɛn te tide, i de pan ple dɛn rol dɛn de. Pipul dɛn bigin atak Alhaji Usman Foday Yansaneh se i de ɔndamayn Dr. Samura. Ɛn Alhaji Usman Foday Yansaneh insɛf na strɔng man na Karene distrikt. I gɛt pipul dɛn na Karene we dɛn biliv in am, dɛn trɔst in am, ɛn na in dɛn de fala. Rayt naw, dɛn pipul dɛnsɛf dɛn dɔn vɛks. Se wɛn di soshal midia dɔn rɛdi fɔ pwɛl di pati, dɛnsɛf dɔn rɛdi, if na fɔ pwɛl, lɛ pwɛl. So dis atak dɔn kriet a big big divishɔn na Karene distrikt rayt naw. Ɛn wi want fɔ tɔk to wi di midia. Wi nɔ fɔ yuz as wɛpɔn fɔ skata dis pati. Lɛ wi nɔ kam sav as tul fɔ distrɔy dis pati. Lɛ wi ɛmbres yuniti. Sɔm ɔf wi, na dis wi bin dɔn si earlier, we wi dɔn disasosiet wisɛf fɔ disayd fɔ de indipɛndɛnt. A de de wan man gɛl. A nɔ de asosiet misɛf wit ɛni grup. If ɛnibɔdi we want fɔ sɔpɔt mi, we want fɔ stand wit mi fɔ bring di pati togɛda, a go ɛmbres yu. Bɔt if yu se bikɔs a nɔ de pat ɔf dis kabal ɔ dis kabal, yu nɔ go gi mi mɔni, albarka. If na mi gari, a go sok am during the day, a it. Bɔt a want fɔ tɔk to wi ɔl. Da wɛpɔn ɔf distrɔkshɔn, mek wi le am. Di wɛpɔn ɔf yuniti, mek wi tek dat. Di mɛsej ɔf yuniti, mek wi tek am to di grasrut. Na di dɛliget dɛn gɛt dɛn faynal disishɔn. If Minkailu Mansaray nɔ wok fayn, 2026 National Delegate Conference, if a manej fɔ bi dɛliget, if a no se Minkailu nɔ wok fayn, a go vot agens am. Bɔt nɔto mi mɔt go chenj Minkailu. Minkailu na big man. I sabi di APC, ɔndastand di APC, ɛn i dɔn de na dis APC frɔm wi granpa dɛn tɛm. Lɛ wi stɔp fɔ kriet enmity fɔ wisɛf, wherein at the end of the day, da yu mɛsej nɔ gɛt ɛnitin fɔ sɔlv na di pati. Da yu mɛsej nɔ go ebul chenj ɛnibɔdi we yu de pul mɛsej agens. Wi dɔn tɔk bɔt Sam Sumana dɛn te, wi ɛva stɔp Sam Sumana fɔ du bad? Wi dɔn tɔk agens Maada Bio, Maada Bio ɛva stɔp fɔ du di bad tin dɛn? Wi dɔn tɔk agens dɛn Fatima Bio dɛn, dɛn ɛva stɔp di bad we dɛn de du? Dɛn nɔ go ɛva stɔp. So wetin wi nid fɔ du? Lɛ wi prich a message of unity. Di wan dɛn we lɛk di pati, we want the progress of the party, we want the success of this party, dɛn ɔl go kam arawnd wi fɔ sɔpɔt wi. Bɔt lɛ wi stɔp fɔ lisin to dɛn selfish individual we go push yu se go tɔk dis mɛsej. Lɛ wi ɔl mɛmba se cyber law de o. Defamation of character, wherein yu nɔ gɛt pruf, yu nɔ gɛt evidence. Ivin yu pati kam na pawa tumara, da pɔsin de gɛt rayt fɔ su yu na kɔt fɔ da mɛsej we i bin pul yɛstade. Lɛ i go pul di evidence ɛn di pruf dɛn. Una ɔl no pipul dɛn we wi dɔn atak na dis grup. Una dɔn si di trut, una dɔn si di reality. Di wan dɛn we ɔndamayn di pati durin kampen, wi ɔl dɔn si tide wetin apin. Wi ɔl dɔn no dɛn akshɔn dɛn. Ɛvribɔdi sabi ɛn ɔndastand ɛn no dɛn. Wi nɔ de jɔs tɔk agens sɔmbɔdi bikɔs sɔmbɔdi push wi go tɔk ɔ sɔmbɔdi sɛn mɔni fɔ mi se go tɔk. Wi de tɔk wit pruf. Ɛn ɛvritin we wi tɔk, di grassroot dɔn si am, supporters and sympathizers, the membership of the party dɔn no di bad pipul dɛn na di APC. Wɛn wi kam pan nashɔnal lower level ilɛkshɔn, wi go no se ɛvribɔdi gɛt in aspirant we i de kampen fɔ. Wi go no se ɛvribɔdi gɛt in yon aspirant we i wan lɛ i win. If wi bigin go at wisɛf durin kampen tɛm, wi kin ebul ɔndastand, pipul kin ebul ɔndastand. Bɔt fɔ naw, na 2026 wi gɛt fɔ gɛt National Delegate Conference. Wɛn yu luk at am, di pipul dɛn we de atak pipul dɛn at this moment, di blɔga dɛn we de atak pipul dɛn, wɛn yu luk at dɛn mɛsej dɛn naw, na SLPP dɛn de shia am mɔch, bikɔs di SLPP dɛn de gladi we wi de go at wisɛf. Di SLPP dɛn de gladi we wi de atak wisɛf. A de na dɛn grup dɛn, na dɛn de shia dɛn mɛsej dɛn, ɛn na so dɛn de laf. Lɛ wi tek ɛgzampul, wɛn di SLPP dɛnsɛf bin de go afta Maada Bio dɛn dez ya, wɛn dɛn bin de mɔlɛst Maada Bio dɛn dez ya, no APC grup nɔ de we dɛn ɔdio dɛn nɔ bin de waka. Na so dɛn de tek wisɛf ɔdio dɛn we wi de go afta wi big wan dɛn, we wi de go afta wisɛf. Na so dɛnsɛf de shia dɛn ɔdio dɛn na dɛn grup dɛn, dɛn de laf wi, dɛn de mɔk wi, dɛn de provok wi. Lɛ wi tray fɔ yunayt dis pati, lɛ wi stɔp fɔ go afta wisɛf. If yu no se tru tru yu lɛk Dr. Samura Mathew Wilson Kamara, na ɛmbres i fɔ ɛmbres pipul dɛn fɔ kam arawnd am. Lɛ wi nɔ alaw Dr. Samura Mathew Wilson Kamara fɔ bikɔm a failed president lɛk aw Maada Bio dɔn fel so. Bikɔs if una ebul gɛt a prɛsidɛnt we kam mitin, pati nɔ yunayt, fɔ lɛ da prɛsidɛnt de sɔksid, i nɔ go izi. Wɛn Dr. Samura Mathew Wilson Kamara go dɔn bikɔm prɛsidɛnt tumara, i mit di APC nɔ yunayt, di prɛsidɛnt, i nɔ go izi fɔ am fɔ sɔksid. Wi ɔl de se tide, Ernest Koroma sɔksid, Ernest Koroma wok fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Na bikɔs Ernest Koroma mit a formidable APC. Ernest Koroma bin gɛt a strong, formidable team we na competent pipul dɛn we i wok wit. Look at the like of Dr. Kaifala Marah, we ol di layf ɔf dimɔkrasi na wi kɔntri tide. Look at Dr. Richard Konteh. Look at Almamy Petito Koroma dɛn. Look at Honorable Kemoh Sesay and others. Ɔl na pipul dɛn we na frɔm di grassroots, dɛn no di prɔblɛm ɔf di kɔntri. Ernest Koroma wok wit dɛn pipul dɛn. Na ɛkspat dɛn in different areas. Ɛn Ernest Koroma bin gɛt yuniti wit dɛn. Dɛn bin gɛt wan maynd, wan fokɔs ɛn wan tinkin. Dat bin mek Ernest Koroma bikɔm a successful president. Bɔt if Dr. Samura kam bikɔm prɛsidɛnt, i kam mit di pati divided, Samura Kamara go ɛnd ɔp fɔ chuz pipul dɛn na sɔm key positions we go ɔndamayn am. Dat go mek i bikɔm a failed president lɛk aw Maada Bio bikɔm failed president tide. If Dr. Samura Matthew Wilson Kamara se egen, dɛn pipul dɛn we nɔ bɔt di pati, we nɔ bɔt di kɔntri prɔblɛm, bɔt jɔs bikɔs pipul dɛn de tɔk se dɛn pipul dɛn de undermine am, se i nɔ de wok wit dɛm, i go kam wit nyu fes dɛm we bi se dɛn nyu fes dɛm nɔ no natin bɔt di kɔntri. At the end of the day, Dr. Samura go become a failed president again. Let we all know and understand this. Political party na structure. Gɔvmɛnt biznɛs na structure. Mek wi embrace each other, mek wi kam togɛda fɔ si se wi push ahead and bring a progressive messages dɛm we go divɛlɔp dis APC. Tide, wi di midia, na wi dɔn bikɔm a tools fɔ destroy dis pati. Dr. Samura we wi ɔl de sɔpɔt tide, wi de atak pipul dɛn se na Samura wi de sɔpɔt. Bɔt dɛn pipul dɛn ɔl we wi de atak, dɛn wit Dr. Samura, dɛn de muv, dɛn de kam ɔp, dɛn de du ɛvritin in kɔmɔn. While wi di blɔga dɛn de kɔntinyu fɔ kriet enmity fɔ wisɛf. Lɛ wi embrace unity. Lɛ wi embrace peace. Lɛ wi embrace oneness, ɛn lɛ wi bring dis pati ya togɛda. The responsibility of media na fɔ target yu opponent, nɔto insay yu pati yu fɔ target pipul. Yu fɔ target pipul dɛm. A lot of tins dɛn de tide we the likes of Honourable Paran Tarawally dɛn de pan du na da palimɛnt, Abbas Bundu dɛn, Matthew Nyuma dɛn na palimɛnt, wetin dɛn de pan du frɔm di SLPP pawpa, tins dɛn we nɔ de bɛnifit di kɔntri. Na di 2024 Finance Act Maada Bio dɔn sayn so. We dis Finance Act, wi gɛt a lot of problems dɛn insay da Finance Act de. We dɛn gɛt fɔ kam inkris taks pan iron rod, dɛn gɛt fɔ kam inkris taks pan simɛnt, dɛn gɛt fɔ inkris taks pan rɛs, dɛn gɛt fɔ inkris taks pan fyuɛl, dɛn gɛt fɔ inkris taks pan ɔl di ɔda commodities dɛn. Wi di midia fɔ bigin ɛksplen dɛn tins dɛn de to di pɔblik, mek dɛn ɔndastand aw Maada Bio et dɛn, aw di SLPP et dɛn, aw di SLPP kam fɔ pɔnish ɛn sɔfa dɛn. Bikɔs tide 1 lita fyuɛl na 30,000, nɔto ɛvribɔdi ebul afɔd dat. Naw dɛn de kam inkris taks pan am. 1 gren, 1 bag simɛnt tide na 150,000, dɛn de kam inkris taks pan am egen. Yu go chɛk ɔmɔs fɔ wan iron rod. Naw dɛn se dɛn de kam inkris taks pan iron rod bak. Wi as midia, na dɛn tin dɛn wi fɔ ɛksplen to di pɔblik, mek dɛn ɔndastand. Bɔt duya, mi want fɔ beg ɛvribɔdi. Una nɔ de aksɛpt dis pis bikɔs ɔf Samura. Una nɔ de aksɛpt dis pis bikɔs ɔf mi, PRO Samura. Una de aksɛpt dis pis fɔ lɛ Dr. Samura Matthew Wilson Kamara sɔksid. Una de embrace dis pis fɔ lɛ Dr. Samura Matthew Wilson Kamara sɔksid. Ɛn wi we ol executive positions dɛn, mek wi no di messages dɛn we wi de pul na midia.